ס'איז דא א חשוב'ער דיין אין קרית יואל, הרב הגאון הצדיק רבי ישראל בער שטיין זאל זיין געזונט, ער איז געווען דא סעודת ראש חודש אין שיעור ד', ער האט דערציילט א מורא'דיגע מעשה, צווישן די דרשה האט ער א געוואלדיגע דרשה געזאגט, ער האט דערציילט א מורא'דיגע מעשה, איך האב מיטגעהאלטן כעל הראשון, ער זאגט עטליכע יאר צוריק איז געווען ארויפגעקומען צו אים א אינגערמאן, ער איז א חשוב'ער דיין, ער געבט זיך אפ מיט אינגעלייט, ער באגלייט אינגעלייט, און. דערציילט ער אזוי, א געמיינזאם ארויפגעקומען צו אים פורים עטליכע יאר צוריק, און ער האט זייער געוויינט, ער האט זייער געוויינט, און ער שלעפט אים אריין אין ספרים שטוב, ביז ער רעדט פראג, זאגט ר' בער, איך האב געמיינט אז דער אינגערמאן איז שיכור, ער האט שוין אלץ שוין גוט אנגעשאשקעט. למעשה קוקט ער אים אריין אין ספרים שטוב, ער איז בכלל נישט שיכור, ער איז געווען זייער מורא'דיג איבערגענומען א מעשה פון הייליגן ריבניץ, ער וויל עס דערציילן. די אינגערמאן זענען דורכגעגאנגען פארשידענע treatments, געהאט פארשידענע פראבלעמען, כ'האב נישט געהערט די פרטים וואס, כ'האב געזינגען געהאט אפשר צו פרעגן נאך די פרטים, אבער ס'נישט נוגע אלע פרטים. ער זאגט אזוי, די געמיינדע האט געהאט שווערע צייטן, און די געמיינדע דעמאלטס איז געפאלן פורים זונטאג, און תענית אסתר איז געווען דאנערשטאג מוקדם. פארציילט ער פאר רבי בערשטיין אזוי, די אינגערמאן רופט אים אריין אין ספרים שטוב און וויינט, ער זאגט, דעם דאנערשטאג תענית אסתר בין איך געווען ביים ציון פון הייליגן ריבניצער, איך האב אויסגעזאגט תהלים א גאנץ תהלים, פאר מיין רפואה, פאר מיין ישועה וואס ער דארף, דעמאלטס האט גייסט ער גייט שוין האבן קיין קינדער. ביינאכט זעה איך אין חלום, אזוי פארציילט דער וויינענדער אינגערמאן פאר רבי בער, ביינאכט זעה איך אין חלום דעם הייליגן ריבניצער, דער ריבניצער זאגט, דו ביסט געווען היינט ביים ציון? דו האסט אויסגעזאגט תהלים, לאמיר דיר זאגן, דו גייסט האבן א קינד, ווער נישט דערשראקן, דו גייסט האבן א קינד אם ירצה השם, ער האט אים אויסגערעכנט אלעס וואס ער דארף נאך מיטמאכן, זעכציג טעג ארום גייט זיין דאס און דאס, הונדרעט טעג שפעטער גייט זיין דאס און דאס, האט ער פונקט געזאגט, אבער נאכדעם גייט אלעס זיין מסודר, און דו וועסט האבן קינדער. זאגט ר' ישראל שטיין, געווענליך הערט מען א מעשה נאכדעם ווען מען זאגט, וואס האסטו מיר נישט געזאגט פארדעם, וואלט געקענט זיין, דעמאלטס האב איך געהאלטן מיטגעהאלטן פון פארדעם, איך האב באגלייט דעם case, און איך האב מיר פונקטליך זעכציג טעג שפעטער איז געווען כך וכך, אזוי ווי דער הייליגער ריבניצער האט געזאגט אין חלום, פונקטליך הונדרעט טעג שפעטער, געווען כך וכך, ממש אזוי, און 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 געהאלפן געווארן אלעס איז מסודר. וואס זעט מען פון דעם? מ'איז האלט פון דעם מעשה, קודם כל אז צדיקים זענען דא און זיי הערן אויס די תפילות און טראגן ארויף די תפילות, צווייטנס, אסאך מאל א מענטש זעט, ווען האט ער נישט דעם חלום, פארוואס זאגט תהלים, וואס איז געשען? ער ווייסט דאך נישט וואס. אין הימל האט מען א פונקטליכע פלאן, און אז זאכן וואס גייען געשען, די דאקטער זאגט אזוי, דאקטער האט געזען דאס האט דאס יענץ האט דאס, שוין אלעס מסודר אין הימל. ס'איז דא א פלאן, דו האסט געפועלט תהלים, האסט געדאווענט, האסטו אויסגעפועלט א ישועה. ס'וועט נאך נעמען א פרייז, דארפסט נאך עפעס זאגן, דארפסט נאך עפעס דורכגיין, אבער סוף כל סוף, דער אייבערשטער שומע תפילות כל פה, דארף מען גלייבן דערין. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.